Brothers and sisters, we are now in our final Sunday for the understanding the impact of accountability. This is the final day, part 3. No? Anchored in Matthew 25, verse 14 to 30, the parable of the talents or the 3 servants. And then as we learned last Sunday, we learned that in the moment of deployment, no, God allowed man to be alone to practice free will. Pinakarason nga nung matag-adlaw igsoon, mabati nimo nga nag-inusara ka, na makaingon kaasa man ang Ginoo nga ilang ginawali. Naay katuyuan ang Ginoo ana, wa niya gipadayag iyang kaugalingon, gisirad-an niya imong mata para di ka kakita sa iyaha, para naa kay chance nga mobuhat sa unsay gusto nimong pagabuhaton. Amen? No? Tod kay na-realize ato na, di ba? Pagkauban mo imong ginakanan permi buutan kay ka. Munang ipadala ka sa school, no? Sa kasa ka mo adto, didto ka. No, didto ka mailhan kung unsa jud ka. It's the same with the principle of God. Gi-allow sa Ginoo nga mag-inusara ka, nga mulakaw ka, nga ikaw lang para mabuhat nimo ang tanang gusto nimong pagabuhaton. O sa imong pagabuhaton, duha lang na siya. Mahimaya ang Dios or mahimaya si Satanas. Ano man na? No? And if you know God, and if you believe God, and if you love God, what you will do in your life without God or without the literal presence of God is that you will honor Him. Even though nag-inusara ka, igsoon. Second, the absence of the Lord is an open door for faithfulness. Tungod kay dili nimo makita ang Dios literally, o mabati nimo nga nag-inusara ka, naa kay chance nga mahimong faithful. Matinud-anon sa Dios. Kaya kung sige kag bantayan sa mga disciples, you can never be faithful. Sige kag monitoron sa imong pastor kung naunsa na ka, you will never be faithful. Kung sige kag bantayan sa mga brothers and sisters, you will never be faithful. You can only be faithful if you are alone. Serving, honoring God. Amen? Munang na-blessing anang nag-inusara ka. Kay grabe nimo mapakita sa Ginoo nga faithful ka sa iyaha. Katulo, accountability motivates us to become productive and fruitful. Kanang nakay mabati nga moingon ka nga ako'y responsable ani, akohon nimo ang responsibilidad, og akohon nimo nga moingon ka sa imong kaugalingon og sa Dios nga Lord, ako gyud paninglan nimo. Kay ako'y responsable ani. Akong kinabuhi, akong pamilya, akong mga minahal sa kinabuhi, akong trabaho, akong kwarta, ako'y responsable. Ako ang imuhang paninglan. Pag unana imuhang kasing-kasing igsoon, mahimo kang productive o di ka muundang og pagpangalagad o maningkamot ka nga mahimaya ang Dios imong kinabuhi. Pero kung wala ka ana nga kasing-kasing, pasaya-saya ra ka, apil imuhang lawas nga ikaw unta ang maka-benefit, dauton nimo sa bisyo. Dauton nimo sa droga. Di ka magtarong. Pasaya-saya lang imo ang kinabuhi. Nga naman, wala man kay accountability. Wala man kay kasing-kasing nga moingon ka nga ikaw ang manubag at tubangan sa Dios. Amen? Pero pag naa ka na igsoon, I tell you, you will serve God. You will do your best to protect yourself, to protect your family, to protect all the belongings that you consider blessing from the Lord. And you want all those people in your life to know the Lord because you are accountable. Amen? Accountability. It will cause you to desire that all your family will know the Lord because you are accountable before God. Amen? Amen. So right now, in our last part of this preaching, part 3, we will talk about in the day of final accountability. Tulo na to. In the moment of giving of the assignment, paghatag sa gasa sa Ginoo, no? And then ikaduha, in the moment of deployment, pag maghatag sa gasa sa Ginoo, nibiya siya. Gisagdaan niya iyang mga alagad nga, manginabuhi nga sila-sila lang, para na sila chance may mong faithful. Then ikatulo is the day of accountability. Adlaw na nga naa na siya, maningil na siya. Mo na itong hisgutan igsoon. Now in the day of final accountability, we can learn 3 things. Number 1, whether you have waited on the Lord or not, He will
surely come. That's what we are going to learn. No? Whether naghulat ka sa Ginoo o wala, o nagunahuna ka nga mabalik si Jesus o dili, igsoon, whether you like it or not, mubalik gyud siya. Maskin pag busy ka sa kalibutan, busy ka sa mga butang-butang, wa ka nagunahuna, ana, ang Ginoo naghuna-huna, mubalik gyud siya. No? Daghanag mga katalagman nga nagapangitabo sa kalibutan. No, apil ang mga scientists na napoy aron atong September, no, nagtrending ang word nga rapture nga naman kay nay nagpredict nga mag-rapture September. No, malipay ba ta kay wala na dayon? Unsa ako ang kalipay? Nahibalan nga false prophet. O man ay kalipay na to, ma-expose na mga nagapakaron ingon. No? Kay nag-ingon ang Biblia, no one knows the time and the hour. Wala dyan nakabalo. Even the Son of Man. The angels in heaven, they don't know when, the exact time, the rapture or the second coming of Jesus Christ. But somebody predicted it will happen September. So nagpanic na sad ang mga extreme Pentecostals. Kay mag-rapture lagi daw September, wa man nahitabo. So nalipay ang mga unbelievers. Nga dili tinuod, paglipay sa mga unbelievers, October earthquake. Kusog-kusog yun. Wala lagi nag-rapture, nag-earthquake bampot. Huh? Mga signs nga hapit na mobalik si Jesus. Naa pa dyan bago ron. Naa daw alien invasion. Mahitabo, October. Nato'y counting, 50 plus days na lang. Alien invasion. Ha? The world is getting crazy. Oh. Alien invasion, ha? Possible na siya. Kaya kung mag-rapture, they will quote it as an alien abduction. Just to get the narratives scientific. Pwede. Pwede maling. Alien invasion ron, ang trending. So. No? Daghan kay mga sinyalis, nahapit na yun, magunaw ang kalibutan, even atheist people, they believe that the world will end. But for us believers, no, the coming of Jesus Christ, that's what we are waiting for. So whether you have waited on the Lord or not, He will surely come. Matthew 25 verse 19. Take note of the word, the first statement. After a long time, their master returned. After a long time. No? After a long time. Brothers and sisters, I tell you, there are two ways that you will encounter the Lord in the final day. First is the rapture, the second coming. No? Nga tanan, pag mag-rapture, tribulation, tapos judgment day. Ikaduha, if rapture will not come right on this moment, or di pa magbalik si Jesus, ang other way is mamatay kag sayo. Mamatay ka, and still you will face the Lord. So it's two way. The second coming, or the day that you will die. No? So either or, asay mauna din ha, mura nag-maintenance sa sakyanan. Whichever comes first, 6 months or 10K. 6 months or 10K mileage, asay mauna na. Whichever comes first, you will do the change oil. Whichever comes first, either you die early, before the second coming of Jesus, or the second coming of Jesus will happen right any moment. No? But ngingon dire, after a long time, their master returned. So there is a test of waiting if you will wait upon the Lord. Mao ni na-experience sa mga apostles. They thought that Jesus will come while they are still alive. Apostle Peter and Apostle Paul. But it took a very long time. And even in our time, wala pa gyud ni balik si Jesus. Literal kayo ang ingon na, long time before the coming of Jesus. Very long time. Mga pastor, so di ta mabalaka ni kay long time pa man. No, the point of long time is that you really don't know when. And God wants you to become patient. No? After a long time, their master returned from his trip and called them to give an account. No? After a long time,
Nadaghan ng mga tao nga wa na nagulat kay nakapoy nagulat sa Ginoo after a long time. Ang uban nagulat pero kalansay na kay gnaong. Kay di na ganahan mo kaon, nagulat sa Ginoo after a long time. No, lahi-lahi man og responses. Tay mga tao muundang nag-eskwela kay babalik na ang Ginoo. Nay uban gibaligya na ilang yuta dinhi sa Marilog. Kay mubalik na si Jesus, tinuod ni sa igsoon na maligya nagyuta didto kay mobalik na daw si Jesus. Nay mga foreigners nga wa na nila gipaskwela ilang anak kay mobalik na daw si Jesus. Di na ganahan mga eskwela, nay uban wa na nagpakasal og dayon kay mobalik na si Jesus. Kato mga kaslunon pakasal gyud mo. Whether mobalik si Jesus, dayon ang kasal. Ha? Kay kato naglinog gani, naundang ang kasal, dayon didto sa court. Sa parkinganan, dayon yun na. No? Daghang responses. Igsoon. But after that, mubalik ang Ginoo, no? He will call everyone to give an account. Kini igsoon nga higayon wala na choice ang tao. In the day of deployment, you have the choice to show up or not, to do your job or not, to go to church or not, to attend Bible study or not, to read your Bible or not. You have a choice in the day of deployment. But in the day of final accountability, you have no choice. When that day will come, whether you like it or not, whether perfect in attendance ka sa simbahan or tagsara ka magpakita sa simbahan, pag abot sa Ginoo, wala kay choice, kinahanglan present ka. Og mulinya ka, og moatubang ka sa Ginoo. Nakaila ka siya og wala kay choice. Kailangan nimo atubangon si Jesus. That's the difference. Huh? The giving of the assignment, you have no choice. Tagaan ka gasas Ginoo. That's grace. In the day of deployment, naa kay choice. Manarbaho o dili, unsay buhaton mo sa kinabuhi. Tagaan ka sa Ginoo og choice. Unsay buhaton mo sa kinabuhi. Pero pag abot niya, wa na kay choice. You cannot practice your free will because you will become accountable before God. And 2 Peter chapter 3 verse 8 to 9, it's a good reminder to understand a very long time statement. According to Apostle Peter, but you must not forget this one thing, dear friends. A day is like 1,000 years to the Lord, and 1,000 years is like a day. A very long time. Apostles, they died, they waited, and then they exist 1,000 years ago. But according to the Bible, it's like one day. The Lord isn't really being slow about His promise as some people think. Na mga nagunauna sa ilang panahon, nga hinay kayo, dugay kayo mo balik ang inyong Ginoo. Gibugal-bugalan sila. Katong nag-ingon nga dugay ni balik, natigbak man to. Katong nagbugal-bugal sa mga apostoles sa una. Sige mong ingon, Jesus is coming, Jesus is coming. Antod karon wala gihapon. Taka ra mo mga Kristiyanuha mo. Karon namatay man siya kay kusog kay mukha og humba na high blood man. Nitiorok, 40 pa edad, na stroke na. So namatay siya sayo. Ang iyang gikansawan, buhi pa man. Nangalagad sa Ginoo. Long life man, mangalagad ka sa Ginoo. No? Pero siya, wala na. Nagulat na siya. No? Nangatubang na siya sa Ginoo. No? The Lord isn't really being slow about His promise as some people think. No, He is being patient for your sake. He does not want anyone to be destroyed, but wants everyone to repent. Mao nay hinungdan igsoon nga hantod karon mapanibalik si Jesus tungod kay gusto niya nga mobalik ka sa iyang sabakan. Unsay gusto nimo mahitabo? Gusto ka mobalik na si Jesus or gusto ka imong pamilya maluwasa bago mobalik si Jesus? Pastor, murag nindot pud mobalik si Jesus, nindot pud maluwas. Pwede both. Yes. Ako both today. Nindot siya na. Lisod po mo na, Lord, ay sagbalik Lord, gawa pa naluwas ako ang mama. Mabilin jud ka. Mabilin jud ka. Kay mga kasing-kasing, it's very obvious. You are not excited for the coming of your Savior. You must be excited. Whatever it costs. Whatever the situation, you must be excited for the coming of our Lord Jesus Christ. Amen? And while it did not yet happen, then you have all the chances. God gave you the chance for you to reach out to your family. Amen? Because the meaning of delay, because there is no delay in the Lord, everything is already set. No?
pero walay delay. Kanang hinungdan nga nung wa pa nibalik si Jesus, isa ray rason ang giingon sa Biblia. Gusto niya nga maghinulsol ang tanan. Gusto niya nga mubalik sa sabakan sa Dios. Gusto niya nga manimba na ang tanan. Magunahuna na sa ilang eternal nga kinabuhi o dapat malutas na sa kalibutanhon nga desire. Nga magunahuna ka, eternity na, imong naunaon. Gusto sa Ginoo nga magrepent ang tanan, mo na hinungdan. Anong hangtod karon? Sige glinog, sige earthquake. Kay naga-expect ang Ginoo nga maghinulsol ang tanan. Amen? And so, if you repent, then you will do God's work. Because before repentance, we do the works of the flesh. No, trabahan tita sa unod-non nga kaibog, trabahan tita ni Satanas, nanarbaho ta para sa atoang personal nga interest, pero sa dihang nakadungog ka sa wali sa kaluwasan nga si Kristo namatay sa krus alang kanimo og imuha ng gituuhan, gidawat, naghinulsol ka, and then when you repented, you start serving, giving glory to God. Walang importante ang repentance. In 1 Corinthians chapter 4 verse 5, Apostle Paul said, "So don't make judgment about anyone ahead of time." According to Apostle Paul, ayaw husgahi ang mga tao. Wala pa, dili pa panahon. Don't judge people. Ayaw husgahi bisan kinsa. Yung kay mong papa walay paglaom, dautan kaayo, ay mong barkada walay paglaom, o pinaka-drug addict, leader sa inyong inom-inom, wala na mga paglaom, ayaw sa. Kaya nagingon ang Biblia, no, don't make judgment about anyone ahead of time. Ayaw pag una-una. Sagdii ang Ginoo nga mao'y muhusga. Amen? No? Kaya mga tao nga judgmental, they have no desire for those people to be saved. Di ka magamit sa Ginoo if you will judge your family. Wala na yun sila ipaglawam, ikaw na mingon nga, di yun maluwas si mong papa, di yun maluwas si mong mama, di yun maluwas sa mga silingan, labi na yung mga kaaway, di mga luwas. Pag ikaw na yung husga, wala na dyan kayo mabuhat para sa ilaha. Pero for you, no, if you are not judgmental, then you can still pray for these people. No? In next statement, for He will bring our darkest secrets to light and will reveal our private motives, then God will give to each one whatever praise is due. Ginoo ray makabuhat ana nga kaya niya pagawason ang unsay naa sa kasing-kasing sa tao panahon sa tinghukom. Maunay gahom sa Dios, walay makatago, walay makahide, walay maka-explain, walay maka-justify silang kaugalingon at tubangan sa presensya sa Dios. Tungod kay makita sa Ginoo o kaya niya i-expose unsay naa sa kasing-kasing sa tao. Tanang ngit-ngit or kahayag or unsa man nga butang nga naa sa sulod, sa kinailadman, sa kalag sa tao, ma-reveal, ma-expose sa dihang mobalik na si Kristo. Kung kadayig-dayig ang imuhang gibuhat, daygon ka sa Ginoo. Amen? Thoughts to keep. People who truly waited are the people who truly repented and do God's work. Amen? Ang mga tao nga naghulat tinud-anay sa Ginoo, maulan to nga mga tao nga tinud-anay nga naghinulsol og nangalagad sa Ginoo. Pero ang tao nga diha ra makaamgo paglinog, wa pa na naghinulsol. Kay pagkahumag linog, pag nindot na sad ang patag, dito na sad sa beer house. Inom na sad, sugal na sad, bisyo na sad, handuraw na sad, malaway na sad, disco. Bisag unsa nga mga malaway nga dili makapaymaya sa Dios, mubalik sila. Maarang-arang lang pag mauyog ang ilang utok kay naglinog. Mauyog ba? Makainomdom. Pero dili kalahutay. Nga naman, kang tinuod nga repentance, whether naglinog o wala, nakasabot ka nga gihigugma ka sa Dios, dili ka angayan nga pakamatyan, pero gipakamatyan kaniya, gihugasan kaniya siyang hamili nga dugo, o kana nga kaluwasan, dili na tungod kay maayong tao ka. Tungod kana sa kamaayo o sa kaluoy sa Dios kanimo, naluoy sa nagtanaw nimo, miserable kay ka. And then imo nang gidawat, naghinulsol ka, diha ka maluwas igsoon. So mga tao nga tinud-anay nga naghulat sa Ginoo, naghinulsol yun na sila o nangalagad. Kadua, patience and diligence is what God requires while we wait on Him. Patience, long suffering. You are willing to wait upon the Lord,
and you are diligent in serving the Lord, mao nay gi-require sa Ginoo alang sa iyang katawhan nga tinud-anay nga nagulat sa iya. Patience and diligence, that you never stop serving the Lord. Amen? Katulo, when He comes, we will all be held accountable. Pag moabot ang Ginoo, kitang tanan moatubang ug manubag sa iyahang atubangan. No choice. You have to face your God. Second point. In the day of the Lord, every labor that you do for Him is worth it. In the day of the Lord, every labor that you do for Him is worth it. Tanang butang, maayong butang ay mga gibuhat para sa kaymayaan sa Dios, walay masayang igsuon. Walay masayang. Magamay o madako nga pagpangalagad, magamay o madako nga paghatag, magamay o madako nga kahimayaan nga imong ginabuhat for the Lord, walay masayang og di jud ka kaingon nga sayang lang. Kay panahon nga moatubang ka sa Ginoo, maramdaman na nimo. No? Maramdaman na nimo. Wala na sayang. Mura nag PhilHealth. Ano PhilHealth? Kanung saan mo ma-appreciate ang PhilHealth? Kanang nagsigi kag bayad, di ba? Masigi kag reklamo sa puya sig bayad og PhilHealth. Labi na kato mga self-employed. Grabe. Kapoy kay bayad og PhilHealth. Pero on the day nga naa ka sa SPMC o sa hospital, nyagi paningla na ka og bill, dito pa ka makaingon, may nalang gyud nakabayad tag PhilHealth. Di ba? Di ba? Di ba mo na ma-appreciate? Sige kag bayad og PhilHealth, lakay feel nga, lamia, di mo bayad, mura kag kanang, dragging kayo. Pero on the day na nga na-hospitalize ka, nanang bill sa mga tubangan, nakaingon ko, salamat sa PhilHealth. It is the same. In the day of the final accountability, makaingon jud ka nga, may na lang. Wa ko nagpatintal sa akong mga backslider nga kaila. Wa ko nagpatintal sa nasigig panintal ako nga magsigig hatag og tagay. Masigig pangumbira. May na lang, wa ko nagpadayon og backslide. Balag damag nagpadayon jud ko na ako'y mga discipler nga ni-encourage ako No, may na lang na sikog paminaw sa GMC nga Sunday service, wali nga mga reels. No? May na lang gyud. Muna igsoon. In the day of final accountability. May na lang gyud. Hallelujah. Okay, di nimo ma-imagine. No, nga moatubang ka sa Ginoo. Nya wa gyoy himaya ang Ginoo sa imong kinabuhi. Aware ka nga wa jud ka nagunahuna sa Ginoo, wa jud ka nangalagad sa Ginoo. In the day of final accountability, makaingon jud ka nga, Lord, pwede ibalik ang panahon. Di naman mabalik. In Matthew 25 verse 20 to 21, nganong worth it ang mga lagad, nindot kayo ang giingon din verse 20. The servant to whom he had entrusted the 5 bags of silver came forward with 5 more and said, Master, you gave me 5 bags of silver to invest, and I have earned 5 more. In verse 21, the master was full of praise. Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount, very small. So now, I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together. Hallelujah. Kinsa ba dinhi igsoon gusto nga ang ending sa imong kinabuhi for eternity celebration? Taas ang kamot. Celebration. You want to end your life celebrating with the Lord. Everything that you do for the Lord is worth it. Every sacrifice, every choosing, every obedience. Masiunsa man kagamay kadako, kalisod naningkamot jud ka, I'm perfect kayo mong life. Sama ni Peter, gidinay niya si Jesus 3 times, ikaw 4 times. 7 times. Daghang nag-time, biya kas Ginoo, tapos nakamdam sad, balik na sad ka, padayon lang. No? And then, pag-abot sa katapusang hugno, nadungog nimo ang tingog sa Ginoo. Hallelujah.
Di mo ma-imagine. Unsa na kanindot na madungog nimo nga si Kristo mo ingon sa imuha, well done, my good and faithful servant. Amen? Oh? Kanang i-appreciate ka ni ka, di ba? Si mga classmate. Oh? I-appreciate ka si mong teacher, grabe, bukad kay mong atay. Oh, buutan li ka kay bay. No, mangyatagon li ka kay bay. Mabukad na kay literal nga mabati nga ni bukad ay imong atay gud. No? Na mo appreciate sa imong kamaayo, kabuutan, ma-feel nimo literally. Unsa na lang nang ang Ginoo sa tanang Ginoo, the Lord of Lords, the King of Kings, the Creator of the universe, Jesus Christ, moingon sa imuha, well done, my good and faithful servant. Imagine that. In front of millions and billions of angels, they will hear that you are faithful, that you are serving Jesus Christ. The Lord is not ashamed to call you His servant, because you are not ashamed when you serve the Lord while you have still free will. Amen? That's the voice that we want to hear at the end of this life. Amen? Oh, it's worth it. 1 Corinthians 15:58, it says here, so, my dear brothers and sisters, be strong and immovable. Always work enthusiastically for the Lord. For you know that nothing you do for the Lord is ever useless. Ayaw daw undang sa pagpangalagad. Ayaw daw undang buhat sa buluhaton sa Dios. Ayaw undang og sunod sa Dios. Kay tanan nimong gibuhat for the Lord, walay bisan usa nga mausik igsuon. Amen? Walay bisan usa nga mausik. No? PhilHealth, balik ta. Gikurap na nga usik nga tuang kwarta. Gikurap ha, ang PhilHealth fund. Nawala ang fund, ana mo na issues PhilHealth. Untod karon wa pa na result. Pero ang imuhang investment, ang imuhang pagpangalagad sa tuang buhi nga Dios, walay mausik, walay makakurap, walay makakawat. Klaro kayo ang imong investment na at the end of this life, you will face Jesus Christ. And you know, everything that you do for the Lord is worth it. And it has never been useless. Even though you heard people, sayang ray mo ang time. Basag Biblia, simba, kakapoy, anak, sayang-sayang ra kasi mong panahon. Oh, tawagon pa jud ka nga nabuang ka. Kanibasa kag Biblia, sawayon ka sa mga parinti, mga minahal sa kinabuhi, that what you are doing is foolishness. And you are serving the Lord. Maybe they are foolish para sa ilaha, tanaw sa imuha. Pero panahon nga mo atubang ang tanan sa Ginoo, katong nagtawag sa imuha nga foolish ka, kay nangalagad ka sa Ginoo, magkurog sila sa kahadlok, kay kabalo sila nga wa gyud maingon ang Ginoo sa ilaha. But you, man of God, woman of God, since you serve Jesus Christ wholeheartedly, what you are doing is never useless. Amen? It's worth it. Hinay mo ang katapad, it's worth it. It's worth it. It's worth it. All your service for the Lord, it's worth it. Amen? Now, thoughts to keep. The day of the Lord is the culmination of every good work. The day of the Lord is the culmination, is the final day of every good work that we do. And the day of the Lord is the grand day, remember this, the day of the Lord is the grand day of recognition of every unappreciated good deed done for Him. The day of final accountability is the day where everything will be exposed. All unappreciated good things that you have done for the Lord will be recognized. Amen? Kay mao ni problema sa mga nangalagad sa Ginoo. Daghan kaayog ni undang sa pagpangalagad kay feeling unappreciated.
Daghag ng undang sa pagpangalagad, kay sa dihang nangalagad na silang sugod, nagbuhat na silang mga maayong butang, wa man nakabantay lang discipler. Wala nakabantay ang ilang pastor. Nahitabo din sa church, ni backslide, kay wala nag-greet sa iyang birthday. Nobody greeted on his birthday, that's why he backslided. Ha? Walang happy birthday. That's why we have here in the church, once a month, everybody will celebrate birthdays. We pray and we greet. Because of that. No? Muna hinungdan, daghan kaayog, nangundang sa pagpangalagad, kay feeling unappreciated. Mubasa kag Biblia nga walay nakabantay. Kapoy man kayo, wakay mo appreciate, wakay mo na you are doing a good job. Parayon lang, suon, maayo kay na, basag Biblia. Laro hasad, baliktad ba yan? Nag-selfie ka. Baliktad yung Bible. Unappreciated. No? Mga butang nga wala na recognize, adlaw sa Ginoo, ma-recognize na. Mahibaluan na. Nga ginabantayan day ka sa Ginoo, ginamonitor day ka, tanang mga maayong butang nga ikaw ray nakabalog ang Ginoo, grabe di ay niya na-appreciate. Tap your seatmate. You are highly appreciated. You are highly appreciated. Yes. Muna nakanindot, igsoon, in the day of the final accountability, all religion, all denomination, all walks of life, all races, tanang klase nga tao, tanang relihiyon, tanang tao asa nasakop nga pangalan nga simbahan mo atubang sa Ginoo o ma-experience nila ang atuang nadungog karong adlaw, whether they believe in God or not, whether they are Catholic, Protestant, born again, Pentecostal, it will not matter in the day of the Lord, because what matters most is you really serve the Lord, then you are highly important in that day. Amen? You are highly important. If you truly serve God, you will fix your mind and long for His day to come. No? If you truly serve God, you will fix your mind and long for His day to come. Kung nangalagad ka sa Ginoo, imo ang i-fix, imo ang nahuna, nga mauna gyud ni, mo na imong buhaton. No? Kung mga katiguangan niingon nga, mo na akong kamatan, mo na akong kamatyan, og delikado yun na, kay mao ginay kamatyan. Kay di sila gusto magbag-o. Di sila gusto mausab. Pero ikaw igsuon nga gibag-o sa grasya sa dugo ni Kristo. Igsuon, no? Ang imong pagabuhaton, you serve God and you fix your mind nga mao ginay imong pagabuhaton, maghatag ka kay mayaan sa Dios, mangalagad ka sa Dios, bisan asa man ka nga reliyon, sikta, di na magmatter kay ang tinuod nga kasing-kasing mangalagad yun sa Ginoo. Di jud ka mawala. No? You will fix your mind and you will long that the day of the Lord will come. No? Pag naay mga katalagman, di ka mag-uol, di ka maghadlok, o di ka magsigig panuktok, simbako. Di ka magsigig ingog simbako. No? Pero guwapo no, simbako. Musimbako. Yung mga yung ginabuhat sa kadaghanan. Pag earthquake, ginoong gagmay, ginoong dagko. Manawag man. No? Kay di pa willing, kay dili pa andam, kay mahadlok man. Pero kato mga nangalagad tinudanay, no? Ampo ta nga di ta madatugan sa mga siling. No? Di ta ma-disgrasya, pero ang ato ang unahuna na gunahuna kita nga atong i-desire, excited ta sa pagbalik sa ato ang buhi nga Dios. Amen? Tungod kay nangalagad ta saya. Ikatulo, katapusan nga punto. Wrong perception and fear cause a person not to serve and become fruitless. Muna itong bantayan igsoon. No, in the parable of the talents. Wrong perception and fear cause a person not to serve and become fruitless. Hinungdan daw, nganong ang usa ka tawo dili mangalagad, dili maghataw kay mayaan sa Dios, mali nga panlantaw, mali nga pananaw, mali nga panlantaw, o kahadlok
tawhanon nga kahadlok. Mo'y hinungdan nga nung sa katawo, dili mga lagad. Ato anang tanahon. Matthew 25:24-25. It says here, "Then the servant with the one bag of silver came and said, 'Master, I knew you were a harsh man.'" Sa tulo ka alagad, siya lang ang niingon nga harsh ang iyang master. Nasa'y lahi nga panlantaw sa iyang Ginoo. No? And it is very common. You ask the atheist people, what is their comment against God? Your God is a harsh God. Your God is an immoral God. Your God is a tyrant God. Your God is a dictator God. Your God is a harsh God. That's very common for atheist people. For people who are agnostic, who don't believe in God, for them, our God is harsh. Our God is not gentle. Our God is judgmental, wrathful. Our God is exclusive only. Only for Christians. No? Muna ilang palantaw. Ug mauna diri ang girason sa nangalagad nga gitagaan lag usa ka bag nga silver coin. "I knew you were a harsh man, harvesting crops you didn't plant and gathering crops you didn't cultivate." Verse 25. "I was afraid I would lose your money." Remember, the money that they receive is a symbolism of gifts. Right? Gifts. Gasa gikan sa Dios. Kinabuhi, tanan. It is very common statement. Nga moingon ng mga tao, mahadlok manggug ko mga lagad kay basig maulawan ko. Hadlok mo testify. Hadlok mo evangelize. Hadlok mo ingon nga Kristiyano ko. Hadlok mang-invite og tao. Ka-feel mo, ana? No? Kabalutaan na ang statement. This is very true. Fear. Kahadlok. Kahadlok nga basig mawad-an ka. Mawad-an ka dignidad, basig i-reject ka, basig tanggalon ka sa trabaho, kumo-share ka og gospel, kumo-share ka sa imong testimonya, no? Mahadlok ka nga basig sawayon ka, bugal-bugalan ka, mawad-an ka dignidad. Nadiri. I was afraid I would lose your money. I was afraid. First, yung panlantaw. The master is harsh. The master is selfish. The master is immoral. The master is tyrant. The master is not gentle, judgmental, wrathful, and fear. I was afraid I would lose your money. So I hid it in the earth. Di ba? Pag kita, sabutaan ang feeling. Ang kahadlok nato, maoy hinungdan nga di ta mo gawas sa to ang comfort zone. Right? Tungod kay nahadlok ta, di ta gusto mo gawas o balay. Di ba? Pag earthquake ka, di ta gusto balay. Pag mahadlok ka. Pag mahadlok ka, di ka gusto pag may ng teacher, who knows the answer? And you are so terrified, you will not raise your hand. Amen? Because number one, you don't know the answer. No? Or even though you know the answer. No? Mahadlok ka. Pag ang tao nga mahadlok, mutago, muok-ok, maulan siya. Munang tarawan ng mga ok-ok. Pag mugawas ka, di ba? Musulod og balik. Manggawas lang pag mga tulog nga mga tag-iyas balay. No? Kahadlok. Mo hinungdan nga mutago ka. Fear. No? Mo hinungdan nga dili ka mga laga, dili nimo gamiton ang gasa nga gihatag sa imuha tungod kay mahadlok ka nga mawad-an, mahadlok ka maulawan, mahadlok ka tamay-tamayon. Mo nang instead nga mugawas ka sa imong comfort zone, mugawas ka sa imong panimalay, mugawas ka sa imong naandan, mutago ka tungod kay nakay kahadlok. "Look, here is your money back." But the master replied, "You wicked and lazy servant." Mo day panlantaw sa Ginoo. Wicked and lazy. "If you knew I harvested crops I didn't plant and gathered crops I didn't cultivate, why didn't you deposit my money in the bank? At least I could have gotten some interest on it." No? Kaya ang palusot manggod sa alagad, mura siya gipabuhat og butang nga di niya kaya buhaton. Di ba? That you should use the money. Gitrabahoan man sa uban, nanarbaho, nag-invest, niadtog lugar-lugar para maka-income. Pero siya, ang iyang rason, nasa rason.
No? Una, harsh para sa iya ang master. Selfish ang iyang master. Ikaduha, mahadlok siya. So kung ang point sa master, kung una manggaling di ay, no? Kung mahadlok manggaling ka di ay, at least imo na lang gibutang sa bangko, ang uban na lang tao mo invest, amo magpa-increase. No? Ubang tao na lang unta. Pero wala man niya buhata. No? Munang gitawag siya wicked o lazy. In verse 28, then, no niyang di na to gusto mahitabo. Igsoon, in the day of final accountability. Then he ordered, take the money from this servant and give it to the one with the 10 bags of silver. Tungod kay wala ka nangalagad og tarong, gitanggalan ka sa Ginoo og gasa o gihatag niya sa nangalagad. It is a promotion. Pero duha siya. Natanggalan ka, gi-demote ka, instead nga gi-promote. Gi-demote, pagkahuman, ang imuhang gasa gihatag sa nag-awas-awas na ang gasa. Gi-promote ang nangalagad sa Ginoo. In verse 29, to those who use well what they are given, even more will be given, and they will have an abundance. This is the secret of abundance in the kingdom of God. Promotion, spiritual promotion. Ang imong pagpangalagad mo nang di nimo maliiton igsoon. Unsa man na kasimple, ngalan nga gibuhat nimo na for the Lord, I tell you, you will be promoted. As a mother, you dedicate your motherhood for the glory of God. And then you secure that you always pray for your children, na mudako sila nga mahadlukon sa Ginoo, dalaon jud mo sa simbahan, kisa may maka-appreciate ala. Natural raman na tan-awon. Pero para sa Ginoo, importante na siya. Amen? No? As a father, naningkamot ka. No? Gamay nga butang. Pero na-appreciate sa Ginoo, i-promote ka sa Ginoo. Huh? But from those who do nothing, mo ni kalaban ni Ginoo, kanang wa jud kay buhaton ba? But from those who do nothing, even what little they have will be taken away. Munang nay mga tao nga mamatay nga wa gyud nangalagad. Wala gyud na bless all throughout silang life. Kay wala gyud sila gibuhat for the Lord. Namatay na lang sila. Naabtan na silang kamatayon. Antod sa katapusang adlaw silang kinabuhi, wala gyud sila desire nangita sa Ginoo. No? Naatoy usa ka tawo nga giverdikan diri sa Pilipinas. Death penalty. Ka-familiar mo ano yung story? Death penalty. Kaya nang rape siya. Sikat ni siya. Kalimot ko sa pangalan. And then, a day before siya death penalty, unsa iyang request? Nag-request siya pornographic materials. Kaon siya glitson. Nangayo siya og magazine, pornographic magazine. Kay mo'y hanggi kalingawan bago siya silya elektrika. Hantod sa katapusang hugno sa imong kinabuhi. Pag wala kay desire, mga lagad sa Ginoo, walay luna ang Ginoo sa imong kasing-kasing, hantod sa katapusang oras nimo, dili Ginoo ang imong pangitaon. Nahitabo na igsoon. Munang samtang napay panahon, pangitaan Ginoo. Samtang naa pa kay panahon, chance, pangalagad sa Ginoo. Samtang naa pa kay panahon, simba, igsuon, matag Domingo. Kung naa kay panahon, appeal o prayer meeting. Amen? Because in that day, will be taken away. Everything will be taken away. Now, throw this useless, mo hindi na to gusto mahitabo. Now, throw this useless servant into outer darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Mo ni nakalisod igsoon. Tibuok kinabuhi nimo wa ka nangalagad sa Ginoo. Gisaya lamin kinabuhi. Bisyo, diri bisyo dito. Inom dito, babae dito. Sugal, dula, stress kay ka, depressed, tanan. Tanang mga dili ka malipayon, you are unsatisfied. Hantod sa katapusang adlaw sa mga kinabuhi, wala kay desire mga lagad mo balik sa Ginoo. Wala gyud. Hantod sa namatay ka. O ang nakagrabe, unhappy na kay ka all throughout sa imong life. Depressed na kay ka all throughout sa imong life. Sa diyang mo atubang ka sa Ginoo, itambog pa yun ka sa impyerno. Makaingon ba ka, igsoon? It's worth it. No? And that final day, mo na'y gusto sa Ginoo na unaon na to igsoon.
makadaghan. Kaya ba nimo nga ang hinungdan lang nga maimpyerno ka kay wa jud ka nigahin og panahon sa Ginoo? No? Wa jud kay gibuhat for the Lord. Siya daghan na kay sa gibuhat sa imuha. Tanang panalangin niyang gihatag sa imuha. Dautan na tao, maayong nga tao gipanalanginan sa Ginoo. But in the day of final accountability, if you do nothing for God because you have no desire, love for God, you are useless. You are a useless servant. And useless servant will be thrown into the outer darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. But those people who love God and serve God, they celebrate with God. Asa man ka? Eternal celebration or eternal weeping and gnashing of teeth? Amen? No? So kailangan ikaw karon igsuon magunahuna jud ka. Unsa may gusto nimo may tabo sa imong kinabuhi? Unsa man gyud? Ang linog mo remind sa imuha. Pero di na forever. Kaya di man forever maglinog. Di man forever na calamity. Pero imo ang desisyon na kalabutan sa imo ang eternity. Today, if you decide to follow Jesus, if you decide to serve God no matter what, and if you decide that you will honor God every day, every Sunday, every prayer meeting, every Bible reading, every sharing of the gospel, you want everybody to know the love of God, then life today and for eternity will become so beautiful and wonderful. Amen? Kaya wala nag-desire ang Ginoo igsoon. Wala nag-desire ang Ginoo nga maimpyerno ang katawhan. Amen? Wala siya nag-desire, anak. Pero iya jud gisulat diri kay naman jud mga tao ambot og ngano. Nganong pilion jud nila ang kinabuhi nga miserable. Amen? 2 Timothy chapter 1 verse 7. For God has not given us a spirit of fear. Remember, one of the reasons why people they don't serve because of fear. And according to the Bible, God has not given us the spirit of fear. So who gave the spirit of fear? It is the devil. The spirit of fear is a demon that has the power to paralyze you. It has the power to discourage you. It has the power to keep you safe in your own self-protective zone of a very unproductive life. Spirit of fear is not of God. Na-encounter na to ni. Kanang bag-o pa ta ng alagad, di ba? Kulba kayo. Kiingnan kasi mga disciple, mag-share ta sa gospel, pwede mo uli. Ano naman? Spirit of fear. Musimba ta, makulbaan ka, pasimbahon lang ka. Gi-invite ka, di ba? Kulbaan lang ka. Buto-buto lang yung dugan. Kurni ba, musimba lang, kulbaan na. No? Spirit of fear. Grabe, mauni siya. Na-experience ni siya sa mga katawhan sa Diyos. No, naiuban, they just tolerated the spirit of fear and they tried to live with the spirit of fear and so they created a lukewarm Christian life. Just to cover it. Pero naa ang espiritu sa kahadlok. According to the Bible, it is not God who caused it. Because the fear of God is the beginning of wisdom and knowledge. And the fear of God is one that causes you to truly serve the Lord. Muna'y kalahian igsoon. Ang kahadlok sa Dios mutukmod nimo nga mga lagad. Ang kahadlok nga iya ni Satanas mutukmod kanimo nga mutago. Sa imong kinabuhi og dili mga lagad, opposite ang effect. For God has not given us a spirit of fear and timidity, but of power, love, and self-discipline. Thoughts to keep. How you know God affects the way you serve Him in this life. Giunsa nimo pag-ila ang Dios, dako kayog epekto sa paunsa nimo gipangalagaran ang Dios. Kung para sa imuha, maayo ang Dios, manggiloyon ang Dios, mahigugmaon ang Dios, ang imuhang pagpangalagad, nindot. Lahi ra. Pero pag ang tanaw nimo sa Dios, walay pakialam nimo. Pag ang tanaw nimo sa Dios,
Walay pakialam, walay pakabana sa imong kinabuhi. Ang imong pagpangalagad, lahi pod. Wa po kay pakialam sa Dios o wala kay pakialam sa imong isig kaingon. Amen? Apektado siya. Ang imong pagkaila sa Dios, dako siya effect sa imong pagpangalagad sa iya. Amen? Next, spirit of fear is a demon that hinders people to use their gifts and glorifies God. That glorifies God. It's a demon that hinders people to use their talent, to use their gifts, to use their life to glorify God. Third, people who are afraid to step up loses the opportunity to become fruitful. Ang mga tao nga mahadlok, mugawas, mo level up, mubarog para sa Dios. Mawad-an sila og opportunity nga mahimong mabungahon sila ang Kristohanong kinabuhi. Amen? No? So right now, brothers and sisters, while we are still in the moment of deployment, karon panahon, we are in the moment of deployment. This one is a future event. Final day of accountability. Nga mo atubang naka sa Ginoo. Mao to ang mahitabo. Igsoon. No? Kung nangalagad ka sa Ginoo, tinud-anay na kay gugma sa Ginoo, ang imuhang madungog, well done, my good and faithful servant. Pero pag wala kay desire, wala kay gugma sa Ginoo, ang imuhang madungog, you are a wicked and a lazy servant and you are a useless servant. That's in the final day of accountability. Now, we are still in the day of deployment. Naatay choice ug ang gusto sa Ginoo, pilion nato siya. Ingna mong katapad, pilia ang Dios. Pilia ang Diyos. Word to remember. In the final day of the Lord, all of us will be held accountable. Tanang tao muli niya, mapari, mamadre, mapastor, presidente, tanan. Si Donald Trump, Elon Musk, Bill Gates, tanang mga big time nga tao, muli niya, muatubang sa Ginoo, kay paninglanta sa Ginoo. Tanan. Madato, mapobre, magwapa, o magwapo. Maartista, celebrity, tanan. Muatubang. No? While there is time, let nothing hinder you of not using your full potential in serving the Lord. Always remember that every good thing done for the Lord will never become useless. Amen? Always remember nga tanan nimong ginabuhat para sa Ginoo dili gyud masayang igsuon. Maybe na kay ma-feel na muhatag ka murag sayangan ka. Unaw na igsuon, pag mamatay ka habili na tanan. Nga tawag kami pastora, namalitag brand new nga sakyanan, pag mag-rapture mahabilin ang brand new nga sakyanan. Glory to God. Glory to God, habilin ang brand new son, habilin ang brand new son. No? Habilin tanan atong gipalit. No? Igsoon, tanan, ha? Tanan nimong buhaton di gyud masayang. Let us all stand.